Minu nimi on Allar Veelma ja täna me jätkame tekstülesannete lahendamisega. Esimeseks ülesandeks on liikumisülesanne, kus tegemist on mootorpaadiga, mis liigub Võrtsjärvelt Peipsjärvele ja tuleb sealt tagasi ning edasi tagasi sõiduks kulub 20 tundi. Ja meie käest küsitakse, et kui suur on selle paadi kiirus seisvas vees, ehk siis kui suur on paadi kiirus vee suhtes, mitte kalda suhtes. Vee voolamise kiirus on 1 km tunnis. Et me teeme siin ühe väikese selgitava joonise. Joonistame ühe väikese paadi. Kuigi see paati oma meie jaoks väga suurt tähendust siin. Ja olgu meil siis tähistused võetud nüüd niiviisi, et paadi kiirus vee suhtes on vee kilomeetrit tunnis. Me märgime selle siia joonise juurde ka kohe. Sel juhul allavoolu liikudes liigub see paat kiirusega vee plus 1 kilomeetrit tunnis kalda suhtes ning vastuvoolu liikudes loomulikult siis kiirusega vee miinus 1 kilomeetrit tunnis. Nii et ühel korral jõgi jõe vool aitab paadil edasi liikuda, teisel juhul takistab. Märgime andmed tabelisse. Et tabeli kujul on sellised ülesandeid piisavalt lihtne lahendada. Nii et märgime ära siis näete Võrtsjärve, paneme siis siia VJ Võrtsjärv ja liikumine toimub siis Peipsijärvele. Ning teine osa liikumisest on siis tagasitulek Peipsijärvelt Võrtsjärvele. Liikumisülesannete puhul on kolm kindlat asja, mis on omavahel seotud, on tee pikkus, aeg ja liikumise kiirus. Füüsikatundides on ilmselt teile meelde jäänud, et need kolm suurust on omavahel seotud valemiga. Tee pikkus on aja ja kiiruse korrutis, tee pikkuse täiseks on füüsikas S, aja täiseks väike T ja kiiruse täiseks V. Et seda valemit me siis mõnikord kasutame, kui on vaja siit avaldada siis kas aeg või kiirus. Tee pikkus on loomulikult mõlemal juhul üks ja sama, 99 kilomeetrit. Ja siia tabelisse me andmete juurde siis ühikuid ei kirjuta. Küsitakse paadi kiirust seisvas vees, siis tavaliselt on kombeks nii, et see, mida küsitakse, selle me siis ka märgime siis otsitavaks. Nii et näete, vee on otsitav ja allavoolu liikudes on siis paadi kiirus kalda suhtes vee plus 1. Ning vastuvoolu liikudes loomulikult vee miinus 1. Kõik saavad ilmselt aru sellest, et allavoolu liikudes liigub paat kiiremini kui vastuvoolu, seda eeldusel, et mootor töötab mõlemal juhul ühe sama võimsusega. Aeg. Aeg on tee pikkuse ja kiiruse jagatis. Nii et näete, tabeli andmete põhjal saame kirja panna, et aeg on siis esimesel juhul 99 jagatud V plus 1 ja teisel juhul 99 jagatud V miinus 1. Ja nüüd kuna edasi tagasi sõiduks kulub 20 tundi, siis liites ajad, Peipsjärvele sõitmine ja tagasi tulek, me peame saama siis kokku 20, nii et meil tekib murdvõrrand. Kuna me murdvõrrandi lahendamist oleme juba ühes õppevideos vaadanud, siis selliste võrrandite lahendamine peaks olema teil selge. Ja loomulikult olete ka koolis seda juba teinud, nii et aga et murdvõrrandi lahendamine nagu üllatav ei peaks või lahendusmeetodid ei peaks üllatavad olema. Me teeme seekord niiviisi, et korrutame selle võrduse mõlemad pooled V plus 1 korda V miinus 1 eeldusel, et V võrdu miinus 1 ja V võrdu plus 1.
see piirang tuleb sellest, et võrdluse pooli ei tohi korrutada nulliga. Nüüd me saame siis võrrandi laiendad, me praegu hetkel juurde ei märkinud, need on nii ilmselt leitavad, et siin ei ole vaja siis võrrandi juurde need kirjutada. 99 korda v miinus 1 liita 99 korda v plus 1. Loomulikult me korrutame ka parema poole ja v plus 1 korda v miinus 1, näete, siin on ju tegelikult ruutude vahe valem. Nii et me võime panna siis sulgudesse tegelikult kohe 20 korda v ruut miinus 1. Avame sulud 99 v-d lahutada 99 plus 99 v-d plus 99 on 20 korda v ruut miinus 1, siis ehk 20 v ruutu lahutada 20. Edasine on meie jaoks juba päris lihtne, me peame nüüd kõigepealt siis koondama sarnased liikmed ning seejärel korrastame võrrandi. Miinus 20 v ruutu, 99 v-d on meil kaks korda, järelikult me saame kokku siis 198 v-d plus märgiga loomulikult. Arve vasakul ei ole, aga paremal on, toome sealt üle, plus 20. Võrdub nulliga. Ning nüüd näeme, kõik arvud ju jaguvad kahega. Kuna nüüd ruutliikmees on veel miinusmärk, siis me teeme niiviisi, et me jagame selle võrdluse pooled miinus kahega. Ning saame ruutvõrrandi 10 v ruutu. Lahutada 99 v-d miinus 10 võrdub nulliga. Tekis ruutvõrrand ja selle ruutvõrrandi me lahendame nüüd siis üldise ruutvõrrandi lahendivalemiga, kuna meil on tegemist taandamata ruutvõrrandiga. Loomulikult me kasutame selle võrrandi lahendamisel taskuarvuti abi, sest et meil on arvud päris suured ja kui me hakkame siin 99 ruutu võtma kirjalikult, siis me kulutame selle peale päris palju aega. Nii et näed, 99 ruut miinus 4 korda 10 korda siis miinus 10 ja jagatud siis 20-ga. Ning me saame siit nüüd V1 ja 2 on võrdne. Ruutjure all oleva avaldise väärtus arvutame välja arvuti abil, seda me siin pikalt tegema eraldi ei hakka. Nii et siin võtke ka taskuarvuti kätte, kui teil on see silmapiiril. Ja tehke need arvutused läbi, kokku tuleb siis meile ruutjure alt välja 101. Ning jagatud 20-ga saame kaks lahendit. 200 jagame 20-ga. Loomulikult selle arvutuse me teeme peas, saame tulemuseks siis V1 on 10 ja V2. Näete, 99-st lahutame 101, tulemuseks on miinus 2, nii kokku siis peale jagamist on miinus 0,1. Negatiivne lahend ilmselt meile ei sobi, sellepärast, et kuna V tähendab meil paadi liikumise kiirust V suhtes, siis negatiivne kiirus peaks tähendama siis seda, et see paat liigub siis tagurpidi. Nii et negatiivse lahendi me jätame kõrvale. Ja kirjutame juurde, ei sobi ülesande tingimuse tõttu. Küll aga nüüd tasub uurida siis lahendit, mis me saime V võrdub 10-ga. Ja kuna V
tähendab meie jaoks siis paadi liikumise kiirust vee suhtes, siis hakkame vaatama, mis toimub. Tee pikkus on 99 kilomeetrit. Kui paat liigub vee suhtes kiirusega 10 kilomeetrit tunnis, siis järelikult kalda suhtes liigub ta kiirusega 11 kilomeetrit tunnis. Ja meil kulub Võrtsjärvelt Peipsi järvele sõitmiseks 9 tundi. Ja kiirus on sel juhul siis 11 kilomeetrit tunnis, nii et näete, me 9 tundi siis sõidame. Nüüd Peipsjärvelt Võrtsjärvele. Teepikkus on sama. Aeg 99 tuleb jagada nüüd 10 miinus 1-ga ehk 9-ga. 99 jagatud 9-ga on 11. Näete, 11 tundi tuleme tagasi, kokku 20 tundi, nii et me siin kontrolli kirjalikult ei fikseerinud, kuid me peame seda siis näiteks eksamitöös siiski mõne lausega tegema ja paneme siis kirja vastuse. Paadi kiirus seisvas vees on 10 kilomeetrit tunnis, nii et see vastus, mis me siin saime, see lähebki meil nüüd siis käiku. Teine ülesanne on väga sarnase tekstiga ja tegelikult näete, situatsioon on ju sama. Aga algandmed on natuke teissugused. Nii et jõevoolu kiirus on jäänud samaks. Ja loomulikult me enam jõge ei hakka joonistama, vaid paneme kohe siis andmed tabelisse. Kõigepealt liigume siis Võrtsjärvelt Peipsjärvele ja pärast liigume siis tagasi. Tee pikkus, aeg ja kiirus, nii et näete ikka need kolm suurust. Ja tee pikkus on võrdne siis aja ja kiiruse korrutisega. Nii et me saame hakata siis siin nüüd tabelit täitma. Jõe pikkus vahepeal muutunud ei ole. Nii et endiselt on siis näete jõe pikkus 99 kilomeetrit. See oli ka eelmises ülesandes niimoodi. Jõe voolu kiirus on 1 kilomeeter tunnis. Ja näete, kuna küsitakse paadi kiirus seisvas vees, siis täpselt samamoodi tähistame nagu eelmises ülesandes. Allavoolu on ju loomulikult liikumise kiirus suurem ja vastuvoolu väiksem. Milles on nüüd siis erinevus? Vaadake, nüüd on, näete, me saame siin jällegi siis sõiduks kuluva aja saame kirja panna. 99 jagatud V plus 1-ga, 99 jagatud V miinus 1-ga. Nüüd on aga öeldud meil selline asi ülesande tekstis, et pärivoolu sõiduks kulub 2 tundi vähem aega kui vastuvoolu sõiduks. Ja nüüd ongi siis vaadake küsimus, et kumb nendest murdudest on suurem ja kumb on väiksem. Ehk kummal juhul kulub aega rohkem. Loodetavasti saate kõik aru, et kui me sõidame paadiga vastuvoolu, siis see sõiduks kuluv aeg on suurem. Ja aegade vahe on 2 tundi, nii et näete, 99 jagatud V miinus 1-ga lahutada 99 jagatud V plus 1-ga võrdub 2-ga. Nii et tagasi tulekuks kulub 2 tundi aega rohkem kui sinna sõiduks. Jällegi murdvõrrandi lahendamine. Ja lahendame täpselt samamoodi nagu eelmises ülesandes. Korrutame võrdused mõlemad pooled V plus 1 korda V miinus 1-ga ja ikkagi samal eeldusel, et V võrdu 1-ga ja V võrdu miinus 1-ga, sest võrduse poolte korrutamine nulliga on
mõttetu ja seepärast ka keelatud. Siin märgime ka laiendajad eelmises ülesandes, mis seda ei teinud. V-1 korda V plus 1 on loomulikult V ruut lahutada 1. Ja jällegi hakkame siis lahendama sellist võrrandit, mis lõpuks võib minna siis meil ruut võrrandiks ja tõenäoliselt ka läheb. Aga selle me kohe näe, seda me kohe näeme. Nii et paremale poole saame 2V ruutu lahutada 2. Ja selle loomulikult me saame siis, kui me sulud lahti teeme, hetkel me veel seda teinud ei ole. Avame sulud. Nii et siin näete, mul midagi nüüd juurde lisada teil ei ole, see sulgud avamine on ilmselt kõigil selge. Siin peab vaatama, et eksi märkidega. Ja paremale poole me saame 2V ruutu lahutada 2. V on meil vasakul pool plussmärgiga ja miinusmärgiga me saame need koondada. Ja kui te nüüd hästi olegi juba vaatate, siis te märkate, et meil tekib mitte täielik ruutvõrrand. Nimelt lineaarliige on välja koondunud. Kõigepealt siis toome võrduse liikmed arvud vasakule, ruutliige jäi paremale. Vahetame võrduse pooled. Võrduse poolte vahetamisel märgid ei muutu. Jagame nüüd võrduse mõlemad pooled ka arvuga 2. Ja saame väga lihtsa ruutvõrrandi. V ruut on võrdne 100. Nüüd üks väike oht on siin, et suures lahendamise tuhinas unustatakse ära, et ruutvõrrandil on 2 lahendit. Ei ole. Ruutvõrrandil tähendab, ei tohi niimoodi teha, et me jää ühe lahendi ära jätame. Ruutvõrrandil on 2 lahendit. Ja näete, V1 on 10 ja V2 on miinus 10. Nii et ei tohi kirjutada, et V võrdub 10 ja siis oleks nagu kõik tehtud. Nüüd hakkame siis vaatama. Negatiivne lahend loomulikult meile ei sobi. See tähendaks jällegi meile siis seda, et kas paat liigub tagurpidi või siis jõgi hakkab oma sängis teistpidi voolama. V on 10. Ja kuna V tähendab meie jaoks paadi liikumise kiirust V suhtes, siis saame me nüüd teha väga lihtsalt kontrolli. Saame välja arutada ajad, mis kuluvad nüüd selleks, et liikuda allavoolu ja vastuvoolu. Nii et näete, allavoolu liikumiseks kulub meil 99, 10 plus 1, 99 jagatud 11. See tähendab seda, et me allavoolu sõidame 9 tundi. Ja vastuvoolu, päris loogiline, kulub aega rohkem. 99 tuleb jagada, näete, V miinus 1, kuna V on 10, siis järelikult jagame siis 99 9 ja tulemuseks saame siis 11 tundi. Ülesande teksti järgi pidi näete pärivoolu sõiduks kuluma 2 tundi vähem aega kui vastuvoolu sõiduks. Täpselt nii ka on, et meie ülesande lahendus on täpselt või lahendid, mis me saime, on kooskõlas ülesande tekstiga. Aegade vahe on 2 tundi. Ja nüüd vaatame siis, mida meie käes küsitakse. Küsitakse paadi kiirus seisvas vees. Järelikult me kirjutamegi ka vastuseks sellegi siis, et paadi kiirus seisvas vees on 10 km tunnis.
loeme läbi järgmise ülesande teksti. Näete, tegemist on, tundub, et jube lihtsa ülesandega, et milles küsimus, kui Loolt Kostiveresse on keskmine kiirus 90 km tunnis ja tagasi tulles 60 km tunnis, siis liites need kiirused kokku 150, jagame kahega, saame 75, nii et kõik on õige ja põhjendada polegi justkui midagi. Aga vaatame, millise tulemuse me saame siis, kui me teeme kõik arvutused läbi. Nii et näete, teeme sellise väikese selgitava joonise. 2 üksteise lähedal asuvat asulat. Vaheline kaugus on, näete, siin siis 10 kilomeetrit ligikaudu. Nii et sinna sõites on kiirus suurem ja tagasi tulles on siis kiirus oluliselt väiksem. Mis selle põhjustab, see meie ülesande lahenduse seisukohalt mingit tähtsust ei oma. Märgime nüüd need kaks liikumist ka tabelisse, nii et hakkame siis vaatama, mis siis meil toimub. Nii et paneme kõigepealt siis kirja, näete, esimese liikumise Loolt Kostiveresse ja teine liikumine on siis vastupidises suunas, ehk siis Kostiverest Loole. Tüüpiline liikumisülesanne, aeg, kiirus ja teepikkus, nii et näete, kirjutame siis nii, nagu me oleme seda juba täna kaks korda teinud. Teepikkus, aeg ja kiirus. Ja paneme kirja ka seose nende suuruste vahel. Teepikkus mõlemal juhul 10 kilomeetrit. Me teame liikumise kiirust 90 km tunnis ja 60 km tunnis. Ning me saame loomulikult nüüd välja arvutada aja. Näete, meil ei olegi siin mingisugused tundmatud hetkel. Aeg on meil siis, näete, tee pikkus tuleb jagada siis kiirusega. Ja aja saame loomulikult tundides. Liidame need kaks aega nüüd omavahel siis kokku. Nii et näete, edasi, tagasi liikumisel on siis tee pikkus meil 20 kilomeetrit ja aeg, mis meil kulus, on meil tabelis kirjas. Me peame tegema nüüd tehted ja arvutame siis välja, kui palju siis edasi tagasi sõidule aega meil kulub. Nii et 10/90 tundi. Ja 10/60 loomulikult nende murdude liitmine ei ole kaelamurdev. Näete, me saame isegi taandada. 1/9 pluss 1/6. Ühiseks nimetajaks on 18. Laiendajaks saame 2 ja teise murd laiendaja 3. Nii et kokku meil tuleb siis, näete, 5/18 tundi kulub siis edasi tagasi sõidule. Kuna on teada tee pikkus ja on teada aeg, siis saame leida kiiruse. Kiirus on, näete, tee pikkuse ja sõiduks kulunud aja jagatis. Ja kirjutame veel juurde, et meil on tegemist siis keskmise kiirusega. Nii et panime veel alla indeksi K. 20, näete, jagame siis 5/18. Korrutame 18, jagame 5. 20 jagatud 5-ga 4 ja 4 korda 18 on 72. Nii et me saame siis edasi tagasi liikumise keskmiseks kiiruseks 72 km tunnis. Vaadake, see on väga üllatav tulemus. Tundus ju, et kõik
on selles ülesandes juba algusest peale klaar, et ongi 75 km tunnis, aga tuleb välja, et ei ole. Näete, meie arvutamine näitab seda, et liikumise keskmine kiirus on hoopis erinev. Ja see ei ole tõesti 75 km tunnis. Miks see nüüd nii on? Ilmselt füüsikõpetaja on teile rääkinud nendest liikumistest, mis toimuvad siis nii, et pool teed sõidetakse ühe kiirusega ja pool teed sõidetakse siis teise kiirusega, milline tuleb siis keskmine kiirus. Me märgime nüüd ära loomulikult vastuse, et kas Villemi järeldus on õige? Vastus on ilmselgelt selline, et järeldus ei olnud õige. Selle Villemiga nüüd pärast seda, kui ta vale järelduse tegi, juhtus veel see kurb lugu, et tema nimi muutus. Vaadake, ülesande alguses on Villem tavalise veega ja ülesande lõpus on see tema nimi juba muutunud, hakkas häbenema. Tasuks teil iseseisvalt uurida kahte liikumist. Kõigepealt siis sellist, kus pool teed sõidetakse ühe kiirusega ja pool teed teise kiirusega. Võtke mingi konkreetsed arvud, näiteks hea on arvutada Tallinna ja Tartu vahelist tee pikkust kasutades. Vahemaa on umbes 180 kilomeetrit. Ja et näete, kusagil Mäo tee ristikandis siis on pool teed ja võtke siis 90 kilomeetrit tunnis, näiteks siin pool teed kuni Mäo tee ristini. Ja pärast Mäo teeristi võtke siis keskmiseks kiiruseks 60 km tunnis ja arvutage välja siis ajad. Teine ülesanne on aga selline, et pool sõidu ajast sõidetakse näiteks 90 km tunnis ja teine pool sõidetakse kiirusega 60 km tunnis. Ja nüüd jällegi siis selline arvutus ülesanne, et lõpuks läheb siis välja arvutada, et missugune on siis keskmine kiirus kogu sõidu kohta. Neid asju, seda teemat tegelikult käsitletakse küll täpsemalt 10. klassis, 10. klassi füüsika kursus. Ja nüüd näete, võtame siis sellise liikumisülesande, kus meil on tegemist siis Karuküla ja Munaküla vahelise teega, õigemini seal on kaks teed. Ja kaks erinevat kodanikku siis seiklevad kahe asula vahel, Munaküla ja Karuküla vahel. Mööda ühte teed, mööda asfaltteed on sinna siis 75 km ja mööda siis kõrvalteid on 81 km. Mootorrattur loomulikult eelistab siis asfaltteed ja rolleri juhil on tegelikult suhteliselt ükskõik, kuna tema kiirus on niikuinii väiksem, siis ta võib sõita ka mööda viletsamat teed. Nii et näete, märgime ära siis jällegi, et meil on tegemist kahe erineva liiklejaga, siis üks on mootor, rattur ja teine on rolleri juht. Tee, aeg ja kiirus jälle. Kui varasemates ülesannetes oli meil kogu aeg tee pikkus üks ja sama, siis vaadake selles ülesandes, näete, on tee pikkused erinevad. Nii et me peame siis panema loomulikult need andmed nüüd tabelisse kirja. Mootorrattur läbib siis 75 km ja nüüd märgime ka tabeli päisesse ühikud juurde. Tavaliselt seda olekski nagu viisakas teha, sellepärast, et ega me arvandmete juurde ei hakka ühikuid märkima, meie tabel läbi aga kirjuks sel juhul. Ja rolleri juht, tema sõitis mööda kruusateed, tema liigub siis pikemat teed mööda ja läbib 81 km tunnis. Või vabandust, 81 km läbi kokku. Ja
mootorrattur läbib tunnis 5 kilomeetrit rohkem kui rollerijuht. Ja kuna küsitakse rollerijuhi kiirust, siis loomulikult on mõistlik rollerijuhi kiirust tähistada V-ga ja mootorratturi kiirus on siis, näete, V plus 5. Nüüd me saame loomulikult, näete, jällegi siis kirja panna sõiduks kuluva aja. Sõiduks kuluv aeg on võrdne tee pikkuse ja kiiruse jagatisega. Ja vaatame nüüd, otsime nüüd ülesande tekstist üles veel selle, mis seob neid aegasid. Näete, mootorrattur jõudis munakülla 18 minutit enne rollerijuhti. Järelikult sõiduaegade vahe on 18 minutit. Kumb nendest kahest kodanikust sõidab kauem? Ilmselt rollerijuht, kuna tema kiirus on ju väikse. Ja nüüd selle 18 minutiga loomulikult ma juhin tähelepanu sellele, et vaadake, me oleme ju tee pikkuse kirja pannud kilomeetrites. Kiirus on kilomeeter tunnis. Siis me minutid peame teisendama tundideks. Vastasel juhul, kui me seda ei tee, loomulikult meie lahendusest asja ei saa, me saame mingisugused absurdsed tulemused ja nendega meil ei ole mitte midagi siis peale hakata. Nii et näete, teeme siis nii, et rollerijuhi sõiduajast lahutame mootorratturi sõiduaja ja see vahe on siis 18 minutit. Ehk siis 0,3 tundi, nii nagu me just äsja arvutasime. Nii et näete, 0,3. Ja ei tea mitmendat korda juba täna jõudsime jällegi siis murdvõrrandini, nii et näete, liikumisülesannete puhul ongi täiesti tavaline see, et tuleb lahendada murdvõrrand. Me peame siin jällegi eeldama, et V ei võrdu nulliga ja V ei võrdu -5, aga ega nii ei olla ka tegelikult ei saa. Nii et näete, selle murdvõrrandi lahendamine esimese murru laiendajaks on V plus 5, teisel murrul V. Ja paremale poole saame 0,3 korda V, V plus 5. Edasine on väga nüüd rutiinne sulgude avamine, sarnaste liikmete koondamine ja tekkinud ruutvõrrandi lahendamine. Avame sulud ka nüüd paremal pool, siin peab hästi olega vaatama, siin valesti ei tee. Nii et 0,3 V ruutu ja 0,3 korda 5 on siis 1,5, nii et 1,5 V-d. Nüüd me toome paremalt poolt liikmed vasakule poole, võrduse paremale poole jätame nulli, siis saame ruutvõrrandi kohe. Aga seda ruutvõrrandit ilmselt me ei saa hakata kohe lahendama, sest meil on ruutliikme ees negatiivne arv. Nii et näete, nüüd koondame ka V-d ning arvudest jääb meile alles 405. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 0,3, aga loomulikult siis miinusega, nii et miinus 0,3 jagame. Ja siis saame sellise ruutvõrrandi, mida me juba oskame päris korralikult lahendada. Tuleb jagada 0,3. See on sama, mis 45 jagatud 3-ga ehk 15, nii et miinus 15 V-d.
ja 405 tuleb nüüd jagada 0,3-ga. Vahel tuleb loomulikult nüüd miinusmärk ja pärast väikest mõtisklust, et kui palju see arv siis on, saame me teada. Arvuks tuleb meil siis näete 1350, nii et me peame lahendama võrrandi v ruut miinus 15 v miinus 1350 võrdub nulliga ja sellel võrrandil on kohe päris kindlasti kaks lahendit. Ja need lahendid on veel pealekauba siis ka erimärgilised, nii et negatiivne lahend jällegi meil arvesse ei lähe. Taandatud ruutvõrrandi lahendamine. V ees olevast arvust pool vastupidise märgiga 7,5. Ja nüüd on jällegi siis see nobedate näppude voor, kus võtame taskuarvuti appi. 7,5 ruutu loomulikult me võime veel peas kirjutada, aga edasi läheb asi natuke karmimaks. Liidame 1350 juurde. Ja tuleb nüüd 7,5 pluss miinus. Nüüd arvutame välja, liidame need kaks arvu kokku ja võtame ruut juure. Nii et tehke see arvutus kaasa. Ja kui te nüüd tegite kõik õigesti, siis saite 37,5. Liites need arvud kokku 7,5 ning 37,5 saame me siis 1 v väärtuseks arvu 45. Ja teine v väärtus tuleb meil siis 7,5 miinus 37,5 ehk miinus 30. Aga nagu me enne juba ütlesime, et negatiivne kiirus meie ülesandes arvesse ei tule, siis järelikult me jätame selle kõrvale, et arvesse see meile läheb. Ei sobi ülesande tingimustega, nii kirjutamegi. Kuna nüüd küsiti meie käest rolleri liikumise kiirust, siis me selle saime kätte. Saime kätte, et see on 45 kilomeetrit tunnis. Mootorratturi liikumise kiirust meie käest keegi ei küsi. Teeme kontrolli. Ja hakkame nüüd vaatama. 81 kilomeetrit ja kui ta läbib selle ühtlase kiirusega 45 kilomeetrit tunnis, siis 81 jagatud 45-ga annab meile siis liikumiseks kulunud aja. Nii et jagame selle taskuarvuti peal ära ja tuleb siis 1,8 tundi. Nüüd arvutame ka mootorratturi sõiduaja. Kuna temal kulub 0,3 tundi vähem, siis me peaksime saama nüüd arvutuste kohaselt, et mootorrattur läbib selle tee siis 1,5 tunniga. 75 jagame siis 50-ga, näete, mootorrattur sõidab tegelikult suhteliselt aeglaselt, ilmselt on tal selline vilets mootorratas, nii et rolleri mees võib temast isegi kiiremini mingil hetkel sõita, näiteks mäest alla. Ja näete, tuli 1,5 tundi, ehk see ongi see 18 minutit. Nii et meie ülesande lahenduse käigus saadud arvud, tulemused on kõik kooskõlas siis ülesande tekstiga ja kirjutame siis vastuse. Nii et kuna küsitakse näete rollerijuhi kiirust, järelikult me võime siis kirjutada, et rollerijuht liikus kiirusega 45 kilomeetrit tunnis. Nii et ma jätan selle teksti sinna osalt kirjutamata, aga panen selle arvulise tulemuse kirja. Nüüd liikumisülesannetega oleme lõpetanud ja hakkame siis tegelema koostöö ülesannetega. Loeme läbi esimese ülesande teksti.
et meil on tegemist siis turismigrupiga, kes saabus meie külalislahkesse pealinna. Kodanikud läksid siis paari aega veetma, aga arve maksmisel selgus, et lahked linnakodanikud olid mõnel turistil rahakoti ära varastanud ja nii nad ei saanudki siis selles paaris hästi maksta. Aga kuna nagu ilma maksmata ära ka minna ei saa, siis kaaslased ilmselt siis aitavad, nii et näete, enne vargust ja peale vargust on ju loomulikult arve sama, ega siis paari omanikud hakka nüüd kaasa tundma, et kuulge, teilt varastati raha ära, et me teie käest arvet või raha ei taha. Kõigepealt näete, küsitakse, et kui palju on neid maksjaid, siis maksjaid pidi olema n tükki ja iga üks oleks siis maksnud 1000 jagatud enniga. Oletame näiteks 10 turisti, sel juhul oleks iga üks pidanud maksma siis 100 eurot. Maksjate hulk väheneb. Peale vargust 5 kodaniku maksu jõuetud, nemad maksta ei saa. Ja näete nüüd, see 1000 eurone arve jaguneb siis n-5 inimese vahel. No selge on nüüd see, et kui maksjaid on vähem, aga arve jäi endiseks, siis tuleb ju igal maksjal maksta rohkem. Ja kuna meil on öeldud, et iga maksujõuline turist maksis 10 eurot rohkem, siis järelikult näete, 10 eurot on see vahe, nii et näete, tuleb meil siis selline võrrand, murdvõrrand. 1000 jagatud n-5-ga lahutada 1000 jagatud n-iga on võrdne 10-ga. Korrutame võrduse mõlemad pooled n-5 korda n-iga, kus n ei võrdu 5-ga ja n ei ole 0. No ega selles turismigrupis ei saa olla 0 turisti ja oleks ka hale juhtum, kui oleks 5 turisti ja kellelt kõigilt siis rahakott ära varastatakse, et siis nagu pole nagu kellelgi maksta. Ja vaatame, mis me siis saame nüüd selle võrrandi lahendamisel. Näete, 1000 enni korda siis 1000 korda siis n-5, et laiendajad. Võrrandi juurde me neid laiendajate märkinud. Ja parem pool on siis 10 korda n-5 korda n. Avame sulud, koondame sarnased liikmed ja lahendame jällegi siis tekkinud võrrandi. Nii et näete, paremale poole me saame siis 10 enni ruutu. Ja lahutada 50 enni. Nüüd 1000 enni koondub. Me teeme see kord niivis, et 5000 viime võrduse vasakult poolt üle paremale poole ja vahetame siis võrduse pooled, nii et teeme kaks asja korraga. Meil tekib näete väga, väga mõnus võrrand. Mõnus selles mõttes, et me saame suurtest arvudest siin päris kiiresti lahti. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 10. Näete, tekib meil võrrand enni ruut lahutada 5 enni, miinus 500 on 0. Ja sellel võrrandil on jällegi kaks lahendit, üks on siis positiivne, teine negatiivne. 2,5 plus miinus ruut juur, 2,5 ruut on 6,25. Nüüd liidame veel 500.
kuna vaba liige on negatiivne, saab liita. Ning saame 2,5 pluss miinus. Ruutjuur all on 506,25. Ja võttes ruutjuure sellest arvust saame 22,5. N1. Näete, kui me kokku liidame, saame 25. Ja kui me lahutame, saame siis miinus 20. Aga see miinus 20 on meie ülesande lahenduse seisukohalt absurdne. Kuna turistide arv ei saa olla negatiivne, siis järelikult näete, see jääb meil kohe kõrvale. Nii et N tähendab meil turistide arvu ja seda me loomulikult negatiivsena võtta ei saa. Ja need pole ka need inimesed, kes on läinud Eestis ära Soome tööle, nii et turist on ikka siis see, kes meile siia tuleb. 25 turisti oli selles grupis ja näete, mis siis juhtus. Nii et 25 turisti kõndisid vanalinnas, vaatasid Raekoja platsil ringi ja käisid ilmselt ka mujal. Ja siis sel ajal väikesed sõbrad askeldasid nende taskute kallal, näete. Ja nendes 25 siis 5 jäid oma rahakotist ilma. Ja nüüd vaatame, et enne vargust oleks pidanud siis iga inimene maksma, näete, 1000 eurot oli arve, 25 inimest, järelikult 40 eurot. 40 eurot on näiteks Tallinna vanalinnas täiesti normaalne kohviku arve. Ja pärast vargust või siis peale vargust, need inimesed, kellel oli siis rahakott paremini ära pandud, nemad said ka siis kohviku arvet tasuda, nii et näete siis 1000 jagub nüüd 20 ja tulemuseks on siis 50 eurot. Ja tõepoolest näete, arve ühe inimese kohta suurenes 10 euro võrra, nii et nii oli ka ülesande tekstis kirjas ja nii me täpselt ka saime. Ja kuna nüüd küsitakse, et mitu turisti oli grupis, siis me peame andma selle vastuse, et selles reisigrupis, turistide grupis on siis 25 inimest. Ja sellega on see ülesanne ka meile jaoks siis lõppenud. Võtame nüüd ühe majandusliku ülesande ja näete, loeme kõigepealt läbi teksti. Meil on tegemist kahe firmaga, kes tegelevad siis kaubavedudega. Esimene firma on ilmselt siis suurem, sest näete, ta suudaks mingisuguse lao tühjaks vedada siis 6 päevaga. Nii et päevas veaks ta siis ära 1/6 kogu lao sisust. Teine firma on pisem, nemad suudaksid siis lao tühjaks vedada 15 päevaga. Ja see tähendab meie jaoks seda järelikult, nad suudavad ära vedada siis 1/15 osa laos olnud kaubast päevas. Ja nüüd vaatame, mis meil siis juhtub. Näete, kui esimene firma veab päevas ära 1/6 kaubast, siis mingisuguse N päevaga. Loomulikult veab ta siis ära N korda 1/6. No selle juurde me kohe nüüd jõuame. Meil on öeldud, näete, et esimene firma ei saanud selle asjaga hakkama, kuna autojuhid kõik äkitselt haigeks ja teine firma jätkas. Nii et oletame näiteks, et esimene firma vedas siis N päeva,
ja teine firma veab järelikult 9 miinus n päeva, sest kogu ladu sai lõpuks ju tühjaks veetud 9 päevaga. Ja paremale poole me saame arvu 1, see tähendab seda, et üks lao täis kaupa on siis ära veetud. 9/15. Miinus n 15. Võrdub 1-ga. Nüüd teeme siis niiviisi, näete selle võrrandi lahendamisele, et n-iga liikmed jätame vasakule poole võrdusmärki ja 9/15 viime üle. Viime paremale poole võrdusmärki, märk muutub üle viimisel. Ja teeme nüüd siis arvutused. Ühiseks nimetaks 30. 30 jagame 6-ga, laiendaks tuleb 5, 5 n-i. 30 jagame 15-ga on 2, lahutame siis 2 n-i. Ja paremal pool võrdusmärki, kui me ühest tervest 9/15 lahutame, jääb alles loomulikult 6/15 ja seda 6/15 me saame taandada arvuga 3. Nii jääb alles 2/5. Ja nüüd lahendame siis selle tekkinud võrrandi. Loomulikult, kui me viiest n-ist 2 n-i lahutame, saame 3 n-i. 3 n-e katud 30-ga, nii et näete, siin saab veel taandada. Enne kui me võrrandi lahendamise juurde asume, paremal pool 2/5. Nii et me võime kasutada kohe võrde põhiomadust, aga loomulikult võib ka siis enne ikka ära taandada, nii oleks natukene viisakam. Nii et n-10 on siis võrdne 2/5 ja siit saame 5 n-i on 20, millest järeldub, et n-i väärtus on 4. Ja see tähendab meie jaoks nüüd siis seda, et esimene firma veab kaupa 4 päeva, pärast seda tuleb siis autojuhtide sõbra sünnipäeva ja siis on töö võimetud, nii et näete, teine firma peab siis töö üle võtma. 4 päevaga veetakse ära 4 × 1/6 on 4/6 ehk 2/3 laos olnud kaubast. Ja nüüd vaatame. Teine firma. Teine firma peab vedama siis 5 päeva, sest kokku oli ju kauba veoks kulunud aeg 9 päeva. 5 päeva veetakse ja iga päev suudavad nad ära vedada 1/15 esialgu laos olnud kaubas, nii et näete, kokku tuleb siis 1/3. Ja kui me nüüd kokku liidame 2/3 ja 1/3, siis me saame tulemuseks 1. See tähendab seda, et 9. päeva lõpuks on see ladu kaubast tühi ja siis firmale antud ülesanne siis sellega ka täidetud. Nii et näete, klapid meil kõik. Ja nüüd vaatame siis, mida meie käes küsitakse. Küsitakse, kui mitu päeva vedas kaupu kumbki firma. Ja vastusesse me loomulikult siis kirjutame, et esimene firma vedas siis 4 päeva ja teine firma 5 päeva. Ja täpselt siis selline tulebki meie ülesande vastus. Ja loomulikult me ei pea vastusesse mitte midagi üleliigselt kirjutama, aga täpselt nii palju kui vaja. Et ega siis novelli me sinna vastusesse ei kirjuta. Aga midagi puudu jääda ka ei tohi. Et vastasel juhul võite sealt kaotada siis mõne punkti nii, et isegi ei saa aru pärast, et miks nii juhtus.
ja võtame siis nüüd ühe ülesande basseini kohta, kus on meil tegemist väga sellise ajuvaba tegevusega, aga püüame siis ära lahendada selle ülesande ja vaatame, mis seal siis toimus. Meil on tegemist ühe basseiniga ja see bassein on esialgu vett täis. Ilmselt on mingisugused võistlused äsja lõppenud ja nüüd antakse siis kodanik Vassilile ülesannes bassein veest tühjaks lasta. Ja me teame niiviisi seda, et sisselasketoru kaudu täitub bassein 4 tunniga. Nii et ühes tunnis tuleb siia basseini sisse 1/4 basseini mahust. Ja kui teha lahti siis väljalaske kraan, siis 3 tunniga peaks bassein olema tühi. See tähendab seda, et siis ühes tunnis läheb siis välja 1/3 basseinis olnud veest. Kuna Vassili on ajuhiiglane, siis tema ei tea, missuguse kraanid tuleb avada ja igaks juhuks avab ta mõlemad. Aga tema õnneks nüüd voolab siiski välja rohkem kui sisse. Vastasel juhul oleks ta järgmised 5 või 6 aastat Tartu vanglas ja maksaks siis neid kahjusid, mis ta seal on suutnud tekitada, aga seekord ilmselt piirdub ta mõne kuu palgaga. Sest vaadake, tarbetult kulutatud vesi tuleb ikkagi kellegil kinni maksta. Nüüd, kui tund aega on mõlemad kraanid lahti, ühesõnaga vesi voolab sisse ja välja, siis 1/12 selle basseini mahust voolab lõpuks ikkagi siis väljalasketorust ära, nii et ühesõnaga ütleme niimoodi, et veetase basseinis 1/12 võrra iga tunniga väheneb. Ja näete, kuna ühes tunnis väheneb veetase 1/12 võrra, siis kogu basseini tühjendamiseks loomulikult kulub 12 tundi. Nii et aega läheb 12 tundi, kui vesi voolab sisse ja samal ajal ka välja. Nüüd üks ülesanne, mis on siis kaubanduse valdkonnast. Lugege läbi tekst ja vaadake hästi hoolega seda, mida küsitakse. Nii, jutt on banaanidest ja jutt on õuntest. Nii et näete, õunad ja banaanid on meie ülesandes. Ja kui 1 kilo banaanide hind on B, näete, saame siis esimese seose, nii et 1 kilo banaane maksab siis B eurot ja 1 kilo õunu maksab Õ eurot, siis me saame sellise ilusa võrduse, et B plus 2 Õ-d on 3,2. Nüüd kaupmees tõstab banaanide hinda 40%, see tähendab seda, et pärast hinnatõusu banaanide ei maksa enam B eurot ja maksavad hoopis ka rohkem, maksavad 1,4 B eurot. Nii et näete, ühele B-le tuli nüüd 0,4 B-d juurde. Õunte hindade loomulikult alandab, et mitte oma klientidest ilma jääda, 50% alandab, järelikult õunad peale hinna alandust maksavad siis 0,5 õõd. Nii et saame näete teise seose. 10 kilo banaanide, nii et nüüd keegi läheb ostab siis 10 kilo banaane pärast seda, kui banaanid läksid oluliselt kallimaks, see on kahtlemata väga tark tegu. Nii et tuleb maksta siis 10 korda 1,4 B-d. Ja õunu ostetakse 5 kilo,
see tähendab siis seda, et 5 korda 0,5 õud ja nüüd kokku tuleb maksta, näete, 21,85 eurot. Kui te hästi olega nüüd vaatate nüüd kahte seost, siis te saate tegelikult ju aru, et on tekkinud lineaarvõrrandisüsteem. Ja ma kujutan ette, et mõni hakkab nüüd hirmsa häälega karjuma, ütleb, et me pole sellised süsteeme lahendanud, sest meie süsteemides on alati x ja y. Vaadake, tegelikult on täiesti üks kõik, mis tähed sinna kirjutada. Ja seekord saigi meelega jäetud sellised ilusad tähed nagu B ja Õ. Nii et näete, meil on siis võrrandisüsteem, milles on kaks tundmatut. B on siis banaanide hind ja Õ õunte hind. Teeme natukene selle teise võrrandi lihtsamaks, nii et teeme ära mõned korrutamise tehted. Ja nüüd hästi olega vaadake, mida küsitakse. Küsitakse õunte hinda peale hinna muutumist. Järelikult banaanide hind, mida absoluutselt ei huvita. Ja ega seda ei ole ka mõistlik siis leida, kuna teda ei küsita. Ja vastusesse loomulikult seda kirjutada ei tohi, sellepärast, et sel juhul võib järeldada, et inimene, kes eksamitööd kirjutab, ei oska hästi lugeda. Või kui ta oskab lugeda natukene, siis ei suuda ta aru saada sellest, mida tema käest küsitakse. Nii et vastuses rohkem ei tohi kirjutada, kui on küsitud. Esimesest võrrandist avaldame B ja asendame teise võrrandisse. Näete, nüüd selles võrrandis on tundmatuks Õ. Avame sulud, nii et nüüd siis väike jälle selline nobedate näppude voor. Rasku arvutiga arvutame ära. Saame teada siis, kui palju on 14 korda 3,2. Loomulikult, kui taskuarvutit ei ole sel eksamil, siis peate selle arvutamise käsisse tegema. Aga ega seegi võimatu pole, nii et aega natukene muidugi läheb. Liidame nüüd siis 2,5 õud juurde ja saame siis paremale poole, parem pooli muutu, 21,85. Vasakul pool miinus 28 ja pluss 2,5 tuleb kokku liita. Tuleb siis miinus 25,5 õõd. Ning vasakult poolt viime 44,8 paremale poole üle. Märk muutub, nii et 21,85 lahutada 44,8. Jagame võrduse pooled arvuga miinus 25,5. Ning õ-väärtuseks saame 0,9. Sisuliselt tähendab see meie jaoks seda, et õunad enne hinna muutumist maksid siis 90 eurosenti ehk 0,9 eurot. Ja banaanidega, nagu juba juttu oli, banaanide hind meid ei huvita. Ja näete, peale hinna muutumist näete, on siis 0,5 õõd. Nii et me siis paneme selle siin kirja. Aga me teeme siis ka, näete,
veel sellise asja kirjutame siis ilusasti vastusega, sõna vastus ette. Ja loomulikult täislausega vastus. Nüüd te küsite, et kontrolli ei teinud. Vot kontrolli tegemise jätame siis nüüd igaühe enda hooleks siin. Nii et näete, õunte uus hind on siis 0,45 eurot.